mama wa mataifa. Masikini sasa seme mimi ni tajiri, imeandikwa iyowe mafanikio yako wewe, haijaandikwa kwa chati wala kalamu ili waifute na kitambaa. Imeandikwa kwa damu ya Yesu we, mafanikio yako, afya yako imeandikwa mama, mamlaka ulionayo, furaha yako, amani yako imeandikwa mbinguni, hakuna anayeweza kuifuta. Anakujua kwa jina lako, umepona, huwezi kuwa mgonjwa, umeshinda, huwezi kushindwa kamwe. Mpendo, wajua ya kwamba sisi ambao tuna saini ya Mungu alishaweka muhuri. Hata maadui zako wakupangie njama gani, kilichoandikwa kimeandikwa. Wewe ni mbarikiwa. Uliye chini ya sauti yangu, huu ndio wakati wako. Pokea neno la Mungu, maana yote imeandikwa. Pokea uponyaji wako, pokea kuinuliwa kwako, pokea baraka zako, maana zote zimeandikwa. Wewe ni mbarikiwa. imeandikwa kwa damu ya Yesu we, Mafanikio yanaweza kuifuta. anakujua kwa jina lako, Umepona, huwezi kuwa mgonjwa, umeshinda, huwezi kushindwa kamwe. Mpendo, wajua ya kwamba sisi ambao tuna saini ya Mungu alishaweka muhuri. Hata maadui zako wakupangie njama gani, kilichoandikwa kimeandikwa. Wewe ni mbarikiwa. Uliye chini ya sauti yangu, huu ndio wakati wako. Pokea neno la Mungu, maana yote imeandikwa. Pokea uponyaji wako, pokea kuinuliwa kwako, pokea baraka zako, maana zote zimeandikwa. Wewe ni mbarikiwa. imeandikwa kwa damu ya Yesu we, Mafanikio yako. Jamani, mnawaona hao watu? Kweli mnawaona? Sasa mbona hamniongeleshe jamani? Watu wa Adelaide, kumbe hamjui kushangilia kweli? Mimi nimechukua tiketi kutoka Brisbane nikijua kwamba leo itakuwa balaa. Sasa kama mnataka tufurahi, hebu naomba nielewe kama nina watu hapa ndani. Sawa? Hebu waangalie tena jinsi wanavyong'aa. Waangalie tena. Wanang'aa sana. Papa Blaze, Mama Diana, mnang'aa sana. Wow. Basi tuendelee kula raha kidogo. Lakini najua muda tena unafika mbali. Tunaenda kuacha kwanza wengine wakae kidogo, kama hao watoto wameshachoka. Watu wamekuwa wakikaa kwa muda mrefu au wakisimama. Naomba basi kwa heshima zenu wazee, tuwaombe kidogo muende mpate mkaketi, mchukue kiti ili muweze kukaa kidogo. Sasa nyumba moja. Haya, kabla hatujafika mbali sana, hebu naomba tena, hebu nitoe tangazo kidogo kwa wasichana au wamama. Bathroom ziko kwa upande wa kushoto. Kwa vijana au wazee, bathroom zenu ziko kwa upande wa kulia kama unaenda nje. Na ukienda nje hautakosa kuna sign pale. Kwa fasoni amatwarete ari mu ruhande rw'ibumoso cyangwa ibubafu sohotse, hariho agasinye kerekana aho amatwarete ari, no kubashinga nahe n'abagabo canke ugwaruka rw'imisore
nimwe yifuza kuja hariya muri bathroom niko bavyita mu Congereza, ni ku ruhande rw'iburyo. Kubw'ivyo rero ntagire uvuga ngo ntitwabiberetse. Hanyuma ari hamwe umuriro wotera, nta muriro utera kiretse ari umuriro w'uburyohe gusa. Turaza gusohoka twese hanze hariya muri parking, dufatanye duhakikishe ko buri muntu wese azi aho mugenzi wiwe ari. Murakoze cyane. Thanks DJ. Hatimaye ni leo, Ni siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu nyote. kwetu ni kitu, Kwetu ninyi ni ndugu, leo na kesho. Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza. Leo ni furaha, shangwe na furaha. Harusi maua tabasamu suti na shela. Wacha tufurahi ya harusi. Fiti baby, Haikuwa rahisi tufike My love. leo hii. na hapa tulipo, Ndiyo siku yetu ipo muhimu. sweetie. Alright. Turasavye abantu bajejwe huduma kure mbere baturabire neza. Mu Kirundi bavuga ngo barabire. Mubarabire sawa sawa kabisa ili wajisikie vizuri. Kugira ngo biyumve neza. Namwe murarekuriwe gufata ikinyobwa kiri imbere yanyu. Twabisengeye. Nwave wicara ngo avutangura kuma umunwa kandi imbere yawe hari kinyobwa. Ucugurure nimba kigukundiye, ukinywe unezerwe imbere yuko duhava turonka ibindi bintu bishushe canke bimeze neza cyane. Ariko imbere yuko nja kure cyane ngomba nongere nsabe umushinga ntaye mukuru w'uru rubanza no munsi yongera ze ngaha ankundiye agire icyo atubwiye kandi murakoze cyane. Bashinga ntaye bapfasoni sagaseseshwa rumuri, murabona yuko ari ivyiza n'ibirori bihimbaye cyane. Ngira ngo nuwo bayaje afise umusonga urashobora ibirori birashobora kumubera umuti agakira. Nuko rero nukuri ntaworeka kunezerwa. Amarebe bashinga ntahe namwe bapfasoni, mushinga ntahe Bonifasi, murabona yuko mwashitse mu rugo gwifashe. Nuko rero imbere yanyu hariho agakanywa, mugakamagire, mugashire ku mutima ushima, ntimugashire ku mutima ushiha. Mwitonde muri wanyu, hanyuma abafise agahogo kagororotse namwe muze muradushirirako tunezerwe, kuko ibi n'ibirori biba umunsi umwe ntibisubigwamwo. Nuko rero twiginane twese twiyumve yuko twashitse iwacu. Nuko rero murakoze, mugire agatutu keza, hanyuma turi kumwe. Murakoze. Tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha. Tuwe pamoja. Ndasaba Inyange n'abanyakaranga please mudufashe umwanya uri kuratujana. Dufise byinshi kuri programme mugerageze mube ready. Inyange muri ready? Abanyakaranga muri ready? Ntabwo mbabona.
mwitegure mu minota ibiri n'ababonye ndabasimba guko jewe nkunda ibintu biri sharp mwitegure guko dufise ibintu vyihuta kandi vy'akamaro cyane tugiye gukora inyuma yaho. Again, for those that don't speak this native language of Burundi, we are just inviting people to come and dance. We've got two groups, traditional dancers, Abanyakaranga and the Akaranga. So please get ready right now. If you do not come, I will do my dancing because I know how to dance. So we better do things quick. All right, there are so many people expecting to dance here, so you better make it quick. If not, I'll show you my moves. All right, thank you. Let's go. Nagira yemwe mbayagire Ivumeke mu bisomane byasonga Aramara kuzura inka Tigera imesi zikagisha Tigera gatosi zikagishuka Yemwije nk'umwenka Ayitereza yego Nagira yangu wamaye inka Iteza yose n'umwungere Akazemera agira imana imucungire agira igikundiro cy'inkaga ukuboko kw'inka kumwerere yegereje nk'umwenka ayizereza yego abamuhinga n'amambagwa itegere neza zitwerere zigira ibirembo zikikina zabyeyi zazo zikabira narazigana zikemera nazikubikira zikabyemera yegereje nk'umwenka ayizereza yego Tamuka tugende mbabazi mbabaza muyonga erega sinzokuba akanzokubanurira zokujyana mu bisomane byasonga bimwe bigera umwaka bigahungabana umuyonga nzanira injishi n'ibyasima seguhaza uyamirire ingekire menshi iremesha inka yarayibyaye sebeza banje yegereje nk'umwenka ayizereza yego ndamuyagira mirire n'amata y'abayiriwe hariho amata y'amateregwa ayo yaterera bigeme hari
nabo kuyaga basanganire sanganira abakunzi bisange mu muryango nabo kuyaga basanganire toriyo muturi mutibaginanga tubateramishe nabo kuyaga basanganire sanganire abakunzi bisange mu muryango nabo kuyaga basanganire nimwagera kwizoza mugende muri bwo mupfuye kwa musakaza bwiteka tegereje sanganira sanganire abakunzi bisange mu muryango nabo kuyaga basanganire gahirego none sanga abavyeyi tubahaye ikaze ibibondo tubihaye ikaze namuka tuzihaye ikaze sanganira abakunzi bisange mu muryango nabo kuyaga basanganire sanganira abakunzi bisange mu muryango nabo kuyaga basanganire Amashi, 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 put your hands together for the team. Come on, put your hands together. Wapigie makofi mengi jamani. That was good. I enjoyed this traditional dancing. You know, that reminds us where we come from. The majority of the people that are gathered here come from a place where we dance that way. So that's fantastic. All right, byari biryoshe cyane akaranga karaducanga mukije bisobanura ngo ubutwo kumva ijambo. Erega ngo mu Kirundi umugabo ntabwo avumba inzoga, avumba ijambo. Ari abantu nkatwe tudashoboye kunywa n'ikintu tutarumva ijambo, kubera ko turi abantu dukunda ijambo. Hanyuma kandi ngo utunyegere oya aho sindahagera. Hanyuma kandi ngo ndawuca hanyuma, ariko reka nsabe umuntu agomba tubwira akajambo karyoshe cyane gatuma tumenya neza na neza, gituma twicaye ngaha, hanyuma inyuma yaho tuboneye kuja ku meza. Hari abantu ngaha tudashobora tuzi gukenyerera ku ijambo tutumvise icyatuzanya. Ndakubwije ukuri naho wobishira imbere sindabirya, nuko twimereye mu Kirundi. Aha rero wadufashe watubwira icyatuzanye kugira ngo duce dutekana, hanyuma ibirori biryohe. Ndabasavye mushinga ntahe mu cyubahiro cyanyu mwongere muze muturonderera ijambo rinezereye imitima. Murakoze cyane. Hanyuma n'ibirori n'ukuri nkuko mubibona, akaranga kacu k'ikirundi ntabwo twakibagiye. Hanyuma mushinga ntahe Boniface mwaserutse mw'iri rembo rya Andre, nukuri nkuko mubibona twiteguye ibirori birahimbaye cyane. Ibibondo byacu biheje kubigira no kubaha ikaze muri aka gatutu. Murabona aha naho kandi harashagije, ariko nawe ntitwobandanya dutamba tubyina tutaramenya neza icyatumye museruka muri iri rembo. Nuko rero mushinga ntahe tubahaye ikaze mutuyagire nawe icyatumye mushika ngaha. Karibu sana. Tugira Imana mushinga ntahe Andre akanywa niwiri, ariko ijambo ni Mutama Boniface ntibazonkiza. Mwatwiginye, mwatamvye, twanezerewe, mwatwakiriye, mutwakirana ugweze kubera mwari musanzwe mutuzi. Ibyo turabibashimira. Hanyuma mushinga ntahe
uravuze uti dukeneye tumenye icabashikanye ngaha kuri uyu munsi, hanyuma kugira ngo tubandanye tunezerwa. Tugira Imana. Umutama Bonifasi yadutumye ati genda hariya kwa Mutama Andrea mumushikanire isezerano twasezeranye. Nukuvuga ati hariya mu muryango kwa Andrea uno munsi ntibivuge ngo yampaye inka, bivuge ngo yampaye umugeni. Mushinga ntahe uno munsi umutama Bonifasi yagombye gushikana isezerano mwasezeranye kuri wa munsi igihe waza kumusaba umugeni. Uno munsi niwe yakuzaniye, avuga ati gira amahoro nk'uko wabimusabye, umugeni yamukuzaniye, urabe ko ari we wamusabye, hanyuma ibisigaye nabyo umushimire. N'umutama ntajya inka ngo ajye n'ijambo. Tugira Imana. mumuha amashi menshi kuko adushikaniye umugeni. Ntiwumva yuko ari inyungu mu muryango. Mumuha amashi n'ukuri. Murakoze cyane, murakoze cyane. Turakengurutse kugeza no ku mugezi kuko tugabanye, kandi ngo abagabo bihindukiza mu gitanda ntabwo bihindukiza ku ijambo. Ntabwo twayaza amasigara cyicaro. Hanyuma umushinga ntahe Bonifasi mumubwire muti umushinga ntahe Andrea yakengurutse ko mumugabiye umugeni uyu munsi kwigenekerezo rya 15 ntwarante. Nukuri turagabanye. Hanyuma imbere yuko mbandanya nagomba mbaze umuhungu wanje asuzume araba tubwira ati ni kweri n'uyu nyene, kugira ngo nshishikare numve yuko umugeni mwadushikani ariwe nkumbure mutafashe ubundi hanyuma nitwashika imbere tugasanga ari ibindi bintu. Ni mwenyewe. Muduha amashi. Ego nukuri mushinga ntahe wiri washerukiye urugo rwa Bonifasi, ndabakuriye ubwatsi. Murakoze cyane ko tutayaza amasigara cyicaro no munsi kamushikije ico twayaze. Hanyuma rero mumubwire muti yakengurutse. Inyana nizera yuko uyu munsi turayicura izuba riva muri iki gihugu cya Australia, na leta ibimenye yuko umugeni tumutwaye. Hanyuma abashinga ntahe n'abapfasoni bari ngaha kandi batahe bamenya yuko uyu munsi umuryango wa Andre na Bonifasi babaye ba mwana izuba riva. Gutyo rero ntabikije amajambo menshi, nkabandanya ndabipfuriza gukamira urukanywa ruri imbere yanyu. Ibirori biriho, ntimuza gusinzira. Oya, tubasabye yuko
mwiyumva neza muri muhira. Nuko rero mbandanya nkenguruka n'ukuri, nta ciza kiruta kugabana umugeni. Nuko tugira amahoro ya nyenisi n'ijuru, Imana yacu nzima. tugira amahoro. Mushinga ntahe waserukiye umuryango wa Andre, turashimye kw'inka mumaze kubona ko ariyo inka muntu, mukaba mushimye. Umutama Bonifasi yavuze ati mumaze kubona inka ko ariyo mukayishima, reka dusabe bahaguruke abantu babone inka twashikanye uko imeze, hanyuma tugira ico tuvuze. Hanyuma mushinga ntahe Andre, ndibaza witegereje kwa mutama Bonifasi, urabona inka ko imeze neza, ntibaragiza amabuyi, ntibaragiza amakofe, ntibaragiza ubuhiri. Oya, umutama yavuze ati inka ayigushikirije imeze neza ikayangana, genda nawe uyiragire neza mu zindi nk'uko yahora yiragira. Hagize ikibazo umushikire akwereke ubuhinga yakoresha kugira ngo ayigushikirize ikayangana. Ati ukabona bigoranye ntutinye, uramubaza azokwereka ivyuhiro, azokwereka aho yahora agurira umunyu wo kuyuhira kugira ngo ibandanye ikayangana. Ati kizira ntuzuragize amabuye, ntuzuragize amakofe, uje uyibungabunge uyiragira hari ubwatsi butotahaye. Tugira Imana. Ego mushinga ntahe mwaserukiye Bonifasi, murakoze cyane. Ryo ni ijambo ryiza cyane. Kwa Andrea dufise uguri, dufise inka nyinshi, nukuri turafise inkuyo. Inka tugabaye uyu munsi tuzoyikuyakuya. Turafise ubwatsi butotahaye, dufise icanya, aho niho tuzoyiragira. Tuzoyirinda imanga, tuzoyerekeza inzira, tuzoyereka umuco tugenderako kwa Andrea. Nibyo mubona noneho no ngaha kwa Andrea dufise amateka, kwa Andrea turifashe. Nukuri iryo nisezerano tubahaye mushikirize umuvyeyi, muti ntimugire n'ubwoba, ntimuhagarike umutima. Iwacu nta usaragurika ariho, twese turagahore, turatekanye, kandi turafise ubuhinga bwo kuragira no kuhira. Hanyuma ko baca umugani mu Kirundi ati ntazibana zidakomanya amahembe, nihagira na gatoya kaboneka, hari abavyeyi ka tuzobibamenyesha. Nuko rero umushikiriza iryo jambo mutihumura,
umwana azoshikira mu bandi kandi azoshikira mu guzuye. Nuko rero tutabishije amajambo menshi, iyo niryo jambo mutekerera, iryihumure, tugira amahoro. Tuongere tubakomera amashi, ndabasavye tubakomera amashi. Let's put our hands together. And breathe. For those that don't speak Kirundi, these were exchanging of speeches for the bridesmaid and bridegroom parties, saying how they are going to work together to cherish and support the family. So basically, this is just our tradition. We are more collective. When it comes to marriage, it's not just a man and woman, it's a reunion of two families coming together. So both of them were testifying that they will be together to make sure that the family stands strong than ever before. All right. Aha nyene tukiri ngaha nagomba nce nsaba inyange zice zitegura kuza ziravyina, twongere turyoshe ibiyago, hanyuma abo mu gikoni nabo mwitegure kubera ko utunyegeri tuyaga tugira gute dukoranira ku kagufa. All right, so mubidukorere ningoga na ningoga kugira ngo ntiduhave turuhe. Inyange oye, murahari? Inyange is another traditional group that is going to come and perform. It's a traditional group, the dancers from Burundi, and if you can just help me to give them a very warm welcome. Kanyiri muto cyane naraja kuramukanya kwa sogokuru sokura kambarira kwemera ikivi impamvu utari bukuzu kemera imigambi impamvu utari bushitse uko ni ko kwemera utegeka uko nyene uko ni ko kwemera utegeka yumviriza se bahungu banje yumviriza namwe bakobwa banje amagaba yibutu utwari namwe bakobwa banje amagaba yibutu utwari yego mama yo sokuru niyagarukirijaho sokuru niyagarukirijaho irani kumanura yambari yakugiye gito cyane sonde mama chongeho bakwizeye naho ukayobora abantu gacinyiza abatongo rushigikenye oya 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 nazakarangu tegagiza kabanga Mabuku mabaruka barwa rutameru rwanda ngirikanga soka mwampa inka Sagambani gabani tamu hamuganzi ngande pay mo rwanda rwama benga mwampa inka Kira Yumviriza teba hungu banje Yumviriza namwe bakobwa banje amagaba yibutu utwari yego mama yo yumviriza teba hungu banje Yumviriza namwe bakobwa banje amagaba yibutu utwari yego mama yo sokuru mukurangiza mama ariko umutegwa arampamagara nisabwe yo nisabwe mama yo isi haraba nk'abandi hari n'abandi bagwa nk'abiyago ariko mwana suko byari kugenda reka suko byari kugenda reka suko byari kugenda mbiriza teba hungu
nyumviriza namwe bakobwa banje amagaba yibutse ubutwari nyumviriza se bahungu banje nyumviriza namwe bakobwa banje amagaba yibutse ubutwari ego mama yo ego nyumviriza mama ego nyumviriza senge ego nyumviriza mwiza nyumviriza nyumva nyumviriza Wakomera mashi menshi. Wapigie makofi jamani, wapigie makofi. Wow. Eka muri inyange nukuri. Mukoze ibintu byiza cyane biryoshe. Mukanya tukirindiriye yuko mu gikoni batubwira ngo vema tugiye guhava dusaba umusani wo muri Adelaide. Umusani wa mbere aheruka gutorwa
yahawe agashimwe gakuru ko muri Adelaide bamwita Fiki Fiki. Kumbe bose baramuzi kweli. Nimba mutari mubizi uyu bamwita umuvyaranje. Ntave yibaza ngo niwe wenyine abifise. Turabisangiye. Okay, so muryoherwe uyu bamwita Fiki Fiki. Rafiki wa kweli. Wakilisha. Hala hala baby. Nimuze rutambe gatoya quickly. Nimuze. Can you come here? Yeah, just quick. Yeah, you can come here. Come here at the front. Yeah, just quick. Ni gatoya gusa ntwanyarutsa. Yeah, Fiki. Yeah. Give it to me. Ra. Hey, come on here. Come on here. Yep. Ready to go. Yeah. Wasomi wanasema subira ni kitu muhimu. Kitaka mambo mazuri subira ni muhimu. Machozi kipite mambo yenye mwisho yana mwanzo. Tuambie tukose ndekete. Tuko hapa tukose ndekete. Kakarema.
woyo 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 Rafiki Fiki hala hala wana meremeta wana meremeta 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 Kakarema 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 Rema Rema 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 Kakarema That's right. Woyo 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 Rafiki Fiki Fiki Hala Becky baby Hala hala Yeah The king of dancehall South Australia and Africa and the whole world Yeah, thank you Mpigie makofi tena, mpigie makofi. Mkomera amashi menshi cyane mu. Yemwe General nababwiye ko ari umusani wa mbere ngaha muri Adelaide no muri Australia yose. Nta wundi muntu naribwo numve aririmba indirimbo nk'izo. N'abari bariko barasinzira bamaze kuvyuka muri aka kanya. Sinzi ko wewe wowe wicaranye n'umuntu asinzira icumbwira ndaguha amafaranga n'ukuri. Aha rero mubo kwa muri famille yo kwa Boniface murabona ko barazi kwakira abashitsi mu ncamake no kuri mubakomera amashi imbere mubishatse kuko barabikwiriye ngo sagaseseshwa rumuri nivyo mwese mushoboye kwibonera biraryoshe cyane ni bande bifuza gusubira kubona agarutse ngaha wa muhungu n'umusani ni msanii kweli. Basi tunawakaribishije kandi tunawakaribisha jamani, tunawakaribisha sana sana sana, tunawapenda sana tena sana. Kwa hiyo msubiri kidogo, kwenye sekunda chache tutaendelea na burudani, tena burudani kwenye meza. Na nyuma ya hapo bado kuna too many performances. Maana yake kuna nyimbo, michezo na kadhalika. Hari byinshi tugiye kubona ngaha muri iki kibanza bere bimwe mutigeze mubona n'ahandi hantu na hamwe. Kubera ko ibintu by'uno munsi bavyita super. Bavyita special. All right? Reka ndabe yuko Diana bimeze neza. Number 1. Okay. Sinzi yuko Blaze nawe wogira nk'urutoki nk'uko kavuga uti ni okay. Blaze bimeze neza? Fresh. Nimwikomera amashi ngo banezerewe. Bariya babiri bakarinda banezerwa urubanza tuza kuba turushoboye. Bakarinda bavuga ngo ni sawa, byose biza kuba bimeze neza. Kandi bamaze kutubwira ngo so far so good. Ngo bimeze neza, dukomeze gusa tubereka ko tunezerewe, mugira kamwemwe mu maso, mucheke. Yani jamani, hapa ni burudani tu. Burudani ndani ya burudani. Okay DJ, thank you. Jewe ndumva bari kumeza hari ya gusumba ibihumbi biri ngaha. Bimeze gute? Bigenda neza. Jewe nateguye amadolari $100 ngo numva avuze cyane nje ndayamuha, mwese munaniwe n'ikibazo. Bisobanura nta kigenda. Mu majambo make ngo nta kigenda. Okay, ndazi ko ego amasaha ageze kure, amazi yazindutse ageze kure, ariko narimvuye mu buhinga bw'ivyuma gutohoza no kuri banyongeye intege, bambwiye ngo mu masegonda makeyi cyane, kuko ntibagomba kubaho ibintu byo kubasondeka.
baragomba nyine bahakikishe ko muronka ibintu bifise bitanga kapeti bimeze neza. Icyihuse cyagize gute? Cyahushije umwobo. Okay, icyihuse cyahushije umwobo. Abandi kirundi cyahise kabisa. Kiriondoka muda kitambo. All right. So turafite uwundi musani agira kabiri. Mugabo fikifiki aguma ari fikifiki nyene. Sivyo? Mugabo n'uwundi aje nawe aje ashushe. Kandi arashushe cyane. Hari mu brother bita ngo brother Jacob. Jacob, come to the dance floor. Hanyuma utubwire akari ku mutima, uririmbe, utambe, uryoherwe, abantu baryoherwe, ushatse gutamba zatambane nawe. If you want to come and dance, feel free to come and dance. If you feel like just shutting him down, come and do it. It's a day of celebration. All right, let's go. Okay. DJ. Utashi. It's Casa Productions. Ines, sigine și pe nego. Est-ce que tu captes? Hey, ok. Bunks. Wesh. Quand je suis arrivé, les petits se sont demandé ce qui se passe. Vraiment les petits a beaucoup d'inspiration pour déranger. J'ai des positions pour danser, j'ai des positions pour bouger. Y'a comme Robina pour danser. Bana Benfica na Luanda. Boss Kauzu. Muyombe gauche. Dadi Casimiro. Adonis Mayalos. Dazi Lumengo. Nene d'Attaque. Yannick Zagba Kenny Bouba Armelo Sozo Kanima Ligue des Champions Trésorier. Mpigie makofi tena, mpigie makofi. Mpigie makofi. Hao ndio vijana tunataka kuona sehemu kama hizi. Wanatufanya tusimame, tuna enjoy
Laha tele. Alright? Watu wangapi tena wanataka kumwona Jacob akirudi kucheza? Sasa usiseme eti unataka kumwona akija kucheza, hakikisha na wewe unatoka hapo kitini, unakuja kucheza kama unaweza. Si kweli? Kwa sababu celebration is all about us coming together. Sio mtu mmoja tu. Sawa? Kwa hiyo tukiendelea kuburudika, kuna burudani zinakuja kwenye muda kidogo tu. Kila mtu hapa atalazimika kusimama kwa sababu vitu ambavyo vitafanyika hapa ni vitu haujawahi kuona hapa duniani. Ibintu bigiye kubonekera muri iki kibanza ni ibintu utigeze ubona canke kumva. No kuvuga witegure guhaguruka mu kanya, gutamba no kuryoherwa. Hanyuma nongere nsabe abo mu gikoni batunyarukirize, bari bavuze ko ari amazi yonyene gusabuze gatoyi. Mutushirira ayo mazi muri frigo kugira ngo ego ibintu biryoshe nyene umuntu avuga yongera yirabira, namwe murabizi. Mutugirire n'ingoga, murakoze cyane. Thanks DJ. Ndabazanira iryungane, mu Kirundi niko bavuga ndabazanira iryungane, jambo rimeze neza cyane. No kuvuga amasaha ageze ku masahani. Okay? Amasaha ageze ku masahani, tugiye gusaba abashitsi biteka kwanza badufashe bagere hariya hameze neza. Murabona hariya ahantu hameze nyene neza, hakwega ijisho, namwe muravyumva. Bagende birabire, twongere tubarabire nabo nyene, hanyuma ababakiriye nabo ngo baza kuba bari nyuma yabo n'akabando canka agakoni buke buke. Ntimugire ubwoba ngo babahaye ikaze ryinshi cyane, nimwitinye ngo mwashitse. Naye rya mwazanye n'inka, asha mwirabire ngo mutore ivyo mutore mushaka mushire no mu makoti. Nukuri ngo kuko barabashimiye bimwe byo ku mutima. Ndabasabe bashinga nahe mu nkundire muri ko muragenda mwiyengenga buke buke mushike hariya mu gikoni aho babagirira ico wo kwita ngo ni nka self service, ariko urababwira ivyo ukeneye hanyuma bagushirire ko ivyo wipfuza. Tukiriko turakora ivyo nyene, aba bararangiza erega niriya meza, izo meza zibiri ngaha, hari imeza ndende niriya y'umuzingi. Turabakunda cyane, turabiyegereje, muhaguruke nukuri, namwe muraberewe ga yemwe. Ese mwankobera amasha abantu birashoboka? Ayo ni makeyi nukuri, abantu bazanye inka nk'iriya nayo mubona ayandi mashi, amashi menshi. Biraryoshe cyane. Aha rero mu kugenda turabasabye muce ngaho kunyene, muce muzunguruka hariya bashinga ntaye bapfasoni, mudufashe, murakoze cyane. Ariko bakiriko baragenda kwifata neza, turafise abo bita ngo ni nephews and nieces. Baraje bava ahantu bita muri Quebec, Vancouver. Alright? Baje gushigikira mushiki wacu na bonfre wacu wanashima, hanyuma ngo ibintu biryoherwe ruze ruva handi. Nukuri ruze ruva handi basi. Muhaguruke rero hanyuma muryimare. Muri Adelaide ntibaryana, no bibabwira. Muryimare, munezegwe, uwipfuza kuza kubafasha aze kubafasha. Ukabuzi gutamba mugabo, utabizi uhava vyonona, nawe uravyumva. All right, these are the nieces and nephews coming together to dance for the bridal party. Come on, give them a shout.
blessed. And I want to carry my love away to a place she loves. My body calling and your body picking. Loving you, they make me forget, say I get problem. By the end of the night, enter bathroom, fresh up. I want to flex my love, I want to impress, and I want to carry my love away to a place she loves. I'm a man, I want to impress, and I want to carry my love away to a place she loves. Your bestie, Danny bro, You don't want to find my trouble. Enter bathroom, fresh up. She me you come through when your heartbreak, push and shit heartbreak. Now me the bike dinner for your man thing. Enter bathroom, fresh up. I want to flex my love, and I want to carry my love away to the place she loves. I'm a man. To carry my love away to a place she loves. By the end of the night, enter bathroom, fresh up. Bakomera amashi menshi nukuri, bakomere ayandi menshi imvura yayo. Murazi imvura kwigwa, imvura y'amashi nukuri. Wow. Tuzobatuma ko no muri Brisbane muze kuko ibintu mukora bikora inka. Okay, dusabe imeza nayo iriko abantu bicubahiro mudufashe mugende namwe tubarabire kuko namwe turabakunda cyane mutugamburukire mushike hariya ku meza, izi meza zibiri nyene zegeranye mugende mushike mu buhinga bw'amasahani. Ego inyuma yaho rero nababwiye yuko no munsi ivyo mutabona nibitarabaho gusa. Ego ivyo mutabona nibitarabaho cyangwa nibidashoboka. Tugiye guhamagara igroupe y'abaherekeje abageni. Iyi meza yose bagomba baze baryimare. Aba boys. Right. Tugiye guhamagara aba boys, just the boys are going to do a performance. All right? Inyuma yaho rero abamaze kuronka ivyo gufungura namwe no kuri mugira akayabagu keza bibagwe neza no utarashikirwa nawe uhavushikirwa mukanya. Murabizi uko bigenda. Kugivyo rero, let us get the boys come and perform. Can somebody give them a warm welcome? Come on, put your hands together for the boys. Bakomera amashi nayo numva. Bakomera amashi. The young stars of Adelaide City. All right. Kende kolonga, kende pe ko constate. Lelo eza lelo. Basekaki ya mingi, bacholaki pe ya kendo. Mais lelo nzambe azo justifier yo. Lelo eza lelo. Celui qui demeure sous l'abri du très haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Zala à l'aise.
soki balashe bango moko bakomi balashe. On y va. Parfois monoko ebetaka libaku par manque ya consultation ya cerveau. Kozala presi ya koloba te, réfléchir. Nalona kaka boye ma. Nalona toko bouge, toko ninga na fiele. Okima no sambo kaka boye. Okosanga lola kaka boye ma. El phénomène mutoto wa mani, el mwashi. Mon premier demande c'est comment au nom de Jésus tombolo Yesu. Yokaba one man show ya dynamique solo. Inanga wasi. Alobilosa. Alelosa. Kitongi na yote. Shiketolo bitika. Alelosa ko. Shalubinosa ko. Losa. Poco de losa. Alelosa. Chez nous, à la montagne de l'Éternel, il sera pourvu. Dino c'est public comme studio. Yoka loboko ya no baba. Samouili nese. Izo nyosho na muyungule mama. Muyungule za muyungule wa. Muzwalo na muzwalo. Mama na muyungule. Tuke ma. Yeba tobi na la raison. Yé la raison. Azoda c'est la raison yo. Yé la raison. Asemelanga na raison mwana mame. Hey, discuti raison. Azobina na raison. Yé la raison. Azobouche na raison yo. Yé la raison. Hey, Jésus-Christ a marqué la vie. Balani. Jésus-Christ a marqué. Et continue. Hey, Jésus-Christ a marqué le roi. Balani. Yoka ya ingénieur de son. Yoka bakoli ya benja batu. Basola. Tulanga mwelo. Digi ayo, digi lele. Digi mame, digi lolo. Digi yo. Chineke. Yesu. Zambe. Darabe. Papaye. Kida. Basabwa. Yesu. Zambe. Kotelanga. Zambe. Yesu. Kida. Sali sabana. Papaye.
azane lokoye grâce mikutino azaya nzambe azane lokoye azane lokoye nzambe tometela yetu maboko amashi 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 I say DJ uranshoboye kweri nanje nari ntanguye kuryoherwa ngo maze kuba joininga nza numva umuziki nguraheze qu'est-ce que c'est jamani all right tukiriko turaryoherwa twifuza kuryoherwa mugabe ibintu bitera bikomeza bije imbere ngoma nsabe abantu muri kuri izi meza mutere mwegera izi ziri imbere zose twari twameze nk'abicwa n'ibiyago n'uburyohe bw'umuziki n'ibiki dusanga basi nuko nyene mutubabarire ndabasabe muhaguruka izi meza zitatu ziri ngaho imbere mwegere hariya mu buhinga bwo ku masahani abandi bavuga ngo ni mu buhinga bw'ivyinyo sinzi ko ari byo all right. Are we happy? Are we happy so far? Okay, nta bantu ndiko ndumva bisigura ngo ama performance tubanje kuyahagarika gushika munezere rega nanje ndaruha. Uzi kuganira n'abatakuganiriza nukuri birababaje. Ndiko ndabaganiriza ngo munganirize nawaje are you happy muranezerewe mwinumiye nta yindi performance muronka nanje ndavyihebeye. Ndabingene mu bigenzo. DJ urashiramwo ibintu biryoshe ama performance arakomeza mukanya ninagaruka nkumva murafise inkomezi zo kunyishura ariko ndazi ko benshi muri bize n'agasahani navyo nyene ndavyumva kweri nari navyibagiye muryoherwe cyane akayabako
in love. How crazy it could be, baby, baby, stop. Take it easy. When you leave, I swear I can't breathe. Do you really care, baby? Even wonder your home is up. You are my fantasy, my only desire. I could take it as an injury. Bitumana Cynthia, 'cause you make me fall in love. Darling, darling, if you touch me one more time, I might lose my mind. Baby, it's too much here. Can we go slowly? 'Cause I can't take it. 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 Give me your attention. 'Cause you got my affection. Baby, baby, and so good to Tasha. Took you now step by step on the beat. Put your night hand in hand in the street. Sing it. You are my fantasy, my only desire. I could take it as an injury. Bitumana Cynthia, 'cause you make me fall in love. Darling, darling, if you touch me one more time, I might lose my mind. Baby, it's too much here. Can we go slowly? 'Cause I can't take it. 'Cause I can't take it. 'Cause I can't take it. By my way, yo, this way, yo. Cause I can't take it. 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 Oh, musubire mubaha amashi ndabasavye ndayabasavye basi mubankomera amashi menshi barakoze cyane bagize neza bon igikurikira rero nagomba nsabe Blaise na Diane, Papa Blaise, Mama Diane, kwa heshima zenu na waomba mufike hapa chini tuangalie vizuri, mufanye ile dance yenu ya special. Bagiye kubaha dance ya special, dutegura keki ari naho ngoma nje sabo bo bita arcade, aturonderera ibintu bijanye na champagne, n'abandi bajejwe keki babe tayari kugira ngo tugire ko nk'umuryi w'igisahira ariko babivuga mu Kirundi, muce muba muri tayari barangiza gukora ino dance yabo, duca tujyaniranye ivyo byose kugira ngo ducungure umwanya wamaze kutujana. Shogomanga
Uraberewe. Jamani. Pole pole. Mumsaidie basi hiyo dress sio ya kila wakati unajua hata kama unajua. Last night I fell asleep and I saw you dancing in my dreams, just like the autumn leaves have fallen for you. Oh, for you. You changed my life, you changed my ways. I don't even recognize myself these days. It must be a reflection of you. Only you. Oh, I can't remember feeling love like this. I'm so alive. I can't imagine living life without you by my side. Day after day you found a way to make this grown man cry. It's so true. I'm all for you. My arms to hold you tight, keep you warm in the coldest night. My hand to pull your hair right back away from your eyes. For you, only you, yeah. If I knew just how to do it, I'd hang the moon with stars around it, paint the perfect kind of sunset, but I couldn't make it more beautiful than you. Nothing compares to you. You know it's true. And I can't remember feeling love like this. I'm so alive. I can't imagine living life without you by my side. Day after day you find a way to make this grown man cry. It's so true. I'm all for you. Call it insanity, but without a doubt, for the rest of my life, I'm gonna be crazy, baby, crazy for you. Oh, for you. Yeah, I'm all for you. Ndasavye musubire bakomera amashi. Wapigie makofi tena jamani. Wanapendeza au hawapendezi? Wanapendeza eti? I say. Kweli haya mambo hawezi kuyaona kila sehemu. Haya ni mambo ya leo tu. Kwa hiyo hakikisha una celebrate kwa ajili yao, kwa sababu hii ndio siku yao. Kama hujawahi kuwafurahisha basi leo wafurahishe. Soon tunaenda nyuma ya hapa, tutakuja ku open the floor kwenye magifti. Vile vile hiyo ndio njia nyingine ya kuweza kuonyesha kwamba mnawapenda. Sio sasa hivi lakini kwa hiyo wale ambao wanatusaidia kwenye cake, can we do faster soon? Na wale ambao wanafanya yale mambo ambayo tumeandaa, mfanye haraka basi. Tukitegura abajayi na keki, mwitegura turacafita indi performance, ariko n'imbere yaho
naomba Divine afike hapa. Divine, unajijua wewe mwenyewe, fika hapa haraka haraka oshike ngaha kugira ngo ukore ivyo mwateguye. Again, this is a special dance for the groom and bride, so make sure you watch. Open your eyes wide open. This is probably gonna be the last time you see this, so you better make sure you enjoy it. This is a special day for everybody. Is Divine here? Where is Divine? Divine, aze. So mwangalie performance. Aya. Sawa basi ndabasabe muryoherwe mubahe encouragement mukoma amashi muvuze twa tuntu tw'abarundi ngo biryohe. Sawa, karibu sana. Watukuboko kwanje twijanire twibanire mu bwami bw'urukundo mwikowere mwikundire. Ndashimira Imana yakumaye, ndashimira ababyeyi bakuvyaye, umbere papa w'abana banje, umbere mama w'abana bawe, umbere papa w'abana banje, umbere mama w'abana bawe, zokwitanya kubahwa nyemicyubahiro breziwe. And that's what I say, thank you Jesus, ubyo wakoze, thank you Jesus, biramagije, thank you Jesus, ibyo wakoze, thank you Jesus. Rurangwa n'umunezero, reka nkubwire nk'uwakarorero. Uribuka ujya munsi twahura, wari ufise amasoni yo kumvugisha, uranza witwengatwengesha, utangura kwivugavugisha, uranyongorera ngome kipenzi cha moyo, nakwemerera ube mpenzi wa ndoto. None turakubatse turabemejeshe. Thank you Jesus, ubyo wakoze, thank you Jesus, biramagije, thank you Jesus, ibyo wakoze, thank you Jesus, thank you Jesus, ibyo wakoze, thank you Jesus, biramagije, thank you Jesus, ibyo wakoze, thank you
you, Jesus. Twibanire akaramata twikundanire iwanje udashira Aya. Basi, I can see things are getting hot. It's really hot in this room. We are going to go to a different service. It's a service of cutting the cake. Tugiye muwundi mwanya wo gukata cake. Kandi murazi ko gukata cake ni ikimenyetso ciza cyane. Ni ikimenyetso cyerekana kwishima, kuryoherwa, byerekana ko abantu batanguranye ubuzima bwabo umunezero. Ngomba ndabasabe begere ngaha kuri cake. Hanyuma nsabe abafise ibijanye ibikenewe byo gukoresha gukata cake baze byihuta. Wale wa cake, please come quick. The time is running. DJ uraduha akazi kibasi twiryohererwe tukirindiriye. Wewe ndiye hawa na mimi Adamu, upeleke kila kona. Nairobi sawa, Dar es Salaam. Oh my, I don't lie. Girl, you know you changed my life. In your eyes, I don't lie. Girl, you know you changed my life. Oh my, I don't lie. Girl, you know you changed my life. In your eyes, I don't lie. Girl, you know you changed my life. Sisemi, nabaki na kuna. Mama sihemi, nabaki na jimumunya. Sisemi,